Merḥba, anṣuf yes-went ɣer le flash-agi-ni, anda i d-nawi kra isallen icudden ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, i d-yeffɣen tameddit n wass-agi, n wass n letnin, 31 ɣuct 2020. Ihi akka, asali amezwaru i d-yeffɣen tameddit n wass n letnayen akini, 21 ɣuct 2020, yeqqar-d akken tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel tsekcem-d ar ɣur-s, neɣ trekruti-d, le gardien de but n Muludya n Lezzayer, iwumi qqaren Ɛebdellaṭif Remḍan, yesɛa 19 iseggasen di leɛmer-is, u yestenya yiwen lkunṭra n 3 snin akka d asawen. Yella iqeddec di l'USMA Alger akked Lmuludya n Lezzayer, u iɛedda diɣenni international U20 deg useggas, neɣ la saison sportive 2019-2020. U yurar di la catégorie senior n Lmuludya n Lezzayer, dima di tallit-akini n 2019, 2020, neɣ la saison sportive 2019, 2020, yestenya akka d-tettwalim di tteswira-yakini d-yeffɣen sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Asali wis sin d win i d-yennan belli, akka tettwalim di tteswira-yakini imyurar n la JSK wwin abrid n Uqbu, anda ad xedmen dinna yiwen n stage, azal n 29, 49, surfet-iyi, n yemdanen ara yeddun, neɣ la délégation n la JSK ara yeddun ar Uqbu, gar-asen 33 imyuraren n la JSK ara ixedmen ihi le stage akini, uqbel ad uɣalen ɣer wurar. Balak ad d-yili, akken t-id-tenna la FAF, di lewhi n 15 novembre i d-itteddun. Asali wis tlata d wakini, d l'anniversaire n Ayt Ɛebdeslam Ḥmed, i ilulen ass n 30 ɣuct 1997, voilà, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, u diɣenni beaucoup de succès, surtout à la JSK. Joyeux anniversaire i Ḥmed Ayt Ɛebdeslam. D wikini i d isallen i d-yufraren tameddit-akini i yeɛnan la JSK. Ad d-nemlilet, akken nwulef, s isallen nniḍen, kul ma yeɣli-d kra ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.